Se je v deželi Telebajskov pojavil oblak in začelo je deževati. Oblak je pustil nekaj za sabo. Hajdi, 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 brum, brum. Kaj to? Kaj to? Velika luža. In kaj se je zgodilo? Ojej. Hola. Passi na lužo, Dipsy. Ojej. Dipsy je stopil v lužo. Dipsy je stopil v lužo. Fuj! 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 Ojej. Ojej. Pazi, Lili. Pazi, Lili. Pazi. Pazi, Tinky Binky. Pazi, Tinky Binky. Kaj? Pazi, Tinky Binky. Kaj? Pazi, Tinky Binky. Kaj to? Velika luža. Ne.